Fell-awen, yid-wen Ɛli Ɛezdin, un membre de l'association Tawagellid. L'association Tawagellid, c'est une association culturelle yellan dagi deg Umecras. Nettorganizi-d dagi, comme chaque année, depuis 10 ans, la fête de la plaque mine. La plaque mine, c'est un fruit yellan dagi, on a beaucoup plus deg Umecras, yettwassen s Umecras. Dagi, on a, bon, la fête-agi tura nesɛa les environs 120 exposants di 150 wilaya. Nesɛa wigad ixeddmen afexxar, wigad ixeddmen lfeṭṭa, wigad ixeddmen ṣṣabun. L'association-agi-nneɣ tesɛa pas mal d'activités. Nxeddem la fête-agi la plaque mine, nxeddem la fête n Imeḍhar yettilin di 27 si Remḍan, nxeddem la fête n Yennayer, nxeddem un peu partout akka ma yili les activités de la région. Ad siwleɣ i yinebgawen n lḥerma ad qerrben akk ar dagi ɣur-neɣ la scène. Ttxil-k ay itbir lḥer, ad k-ceggɛeɣ ferfer, s Amecras afeg ɛelli. Aṭṭaf mi qubel Ǧerǧer, ula d listiɛmar, legradis, din i yeɣli. S 40 wala yecher, aman leɛwanṣer, tala ugellid lɛali, bɣiɣ afus, tiɣrat n Umecras d ccuhada-ines. Tanemmirt-nwen, s yisem-iw, s yisem irkul n wigad i d-yettheggin tameɣra-agi n kul seggas lawan-a. I tikkelt tis 10, i tezligt tis 10, ara d-nemlil deg umkan-agi i ɣ-d-ijemɛen kul aseggas lawan-a, ad neg ad nesfugul yiwet n tmeɣra n yiwet n lfakya ara tettwalim dagi ɣur-neɣ. Lfakya-agi d tin yextaren amkan-is deg wakal n Umecras akked tmura i t-icban. Nekni nefka-yas amkan-is di leqdic adelsan Umecras. Ihi, tagi d tameɣra n tkermust uṛumi neɣ la fête de la plaque mine dans sa 10e édition. Anṣuf yes-wen, mreḥba yes-wen. Akken teẓram, kul tikkelt mi ara nexdem tameɣra-agi, tettkuinsidi-d neɣ tɣelli-d akked yiwet n la date neɣ d yiwen n usmekti ɛziz fell-aneɣ aṭas, d win qerrḥen aṭas deg umezruy n tmurt n Lezzayer. Wagi d les événements n le 17 octobre, teẓram d acu yeḍran deg-s, teẓram acḥal imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ i yettwanɣan di les événements mi d-ffɣen ad ṭalaben timunent neɣ lḥuriya n tmurt n Lezzayer, ḍeqqren-ten lɛesker d la police n tmurt n Fransa sous la direction du criminel Maurice Papon, ḍeqqren-ten à la Seine, akken d imuddiren, akken i ruḥen sur 9 mètres de profondeur. Donc, nekkni ur ten-ntettu ara. Akken twalam, akken qqaren akken i win ibɣan ad yaẓ ar zdat, ad ismekti ansi d-ikka ar deffir. Kul ṭṭejra dagi, llan deg-s yiwen neɣ sin neɣ tlata n ccuhada n tɣiwant Umecras. Ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Akka di kra n ddqayeq ad wen-d-fkeɣ ahil ara iruḥen, neɣ le programme ara iruḥen ɣef teɣzi n tlata wussan, imi aseggas-agi aṭas imezganiyen, aṭas les exposants i d-yusan s rebɛa n tɣemmar n lwilaya-nneɣ, s rebɛa n tɣemmar n tmurt n Lezzayer merra. On a reçu même si les autres wilayas. Ad sen-nini ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar tmurt-nwen. Ad siwleɣ i l'association neɣ tidukla tadelsant Tala Ugellid Umecras i d-yettheggin tameɣra-agi en collaboration akken i d-nenna akked tɣiwant Umecras, aseqqamu aɣerfan n tɣiwant Umecras, aseqqamu aɣerfan n lwilaya, axxam uselmed n lḥirfat Umecras, anda akka nella tura. Ur tettut ara axxam-agi daɣen yesɛa amezruy, imi wagi d lkazirna n tmurt n lɛesker n Fransa. Taxxamt-agi yellan ukessar-agi, nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, imɣaren, baba d yemma, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ur zmiren ara ad s-walin, axaṭer dinna i ten-ntorturin. C'était la chambre de torture. Timɣarin yellan dagi, atan cfant-d akka a yemma. Voilà. Donc, amkan-agi, axxam-agi, ad tcirrweḍ deg-s, yesɛa amezruy, yesɛa tarix, acḥal n ccuhada i yeɣlin dagi. Donc, akken d-neqqar, nekkni s leqder d ameqqran i ɣ-d-ijmeɛ uxxam-agi, kul seg wass lawan-agi, akken s-iqqar Lwennas Izem Aɣilas, ass yifen akk ussan di ddunit, ass gar temlil tasa d way turew. Ɛṭakum ṣṣaḥa, ncallah ad temlilem akk akked wigad i tḥemmlem. Tanemmirt, ad siwleɣ i Mass Inisa Ḥakam. Kul seg wass nsalay-it-id ar dagi. i wakken ad ɣ-d-icebbeḥ, axaṭer aṭas i qedcen, lukan ad teẓrem acḥal qedcen di les coulisses. Ɛeslama-inek, a Massi. Awal ɣur-k, efk-aneɣ tikti-inek. Saḥit a Racid. Tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen, ɛeslama-nwen akk i merra, widak i d-yerzan akk ar daki ɣur-neɣ, ɣer tmeɣra-agi n Lkermus Urumi. Donc, ad zwireɣ kan ad cekkreɣ akk wigad i d-ifkan afus n lemɛawna i l'association Tayri Ugellid, ama daki, ama s lembaɛid. Ad cekkreɣ aṭas les collaborateurs-nneɣ, ama d le CFPA, ama d l'APC, ama d la wilaya, yal yiwen s yisem-is. Ad cekkreɣ mliḥ les exposants-nneɣ i d-irzan akka gma-tneɣ Racid si kul amkan n tmurt. Donc, nessaram ad nesɛeddi yid-wen lewqat igerrzen. Donc, ur nezmir ara ad nfiti la fête n la Plaquemine bla ma nemmekta-d la date le 17 octobre. Donc, ad s-iniɣ ad yerḥem Rebbi ccuhada, u ad yesseɣzef Rebbi leɛmer i yimjuhad-nneɣ. Ncallah, ahil i d-nhegga ad wen-yeɛǧeb di 3 jours-agi. Ma yella kra teḥwaǧem, l'association Tayri Ugellid, elle est toujours là, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Massi, s teɣzi n leɛmer-nwen, teɣzi n leɛmer n l'association, neɣ tadukla tadelsant Tala Ugellid Umecras, imi ula d nekkni nefreḥ yes-wen. I kul les événements nettwali-ten, jamais tettu leqdic, la période de Covid-19, neɣ times-nni iɛeddan ɣef tmurt, c'est des guerriers, ad ken-iḥrez Rebbi. Ad siwleɣ i Mass Yaṭalit Ḥmed, wagi d anemhal uɣerbaz-agi uselmed n lḥirfat Umecras, donc d netta i ɣ-d-ijemɛen akk dagi. Ak-iniɣ ɛeslama-inek, a Mass Yaṭalit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Monsieur Djebari. Donc, ula d nekkini ad k-cekkreɣ, uqbel ad bduɣ ameslay, ad cekkreɣ Monsieur Djebari pour tout ce qu'il fait, que ce soit dans l'animation des événements au niveau de la commune de Mechtras ou donc dans toute la région de Boghni. Donc, ce que je veux dire, donc, tamezwarut ad d-iniɣ, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen s aɣerbaz uselmed n lḥirfat Mesɛudi Saɛid Umecras. Donc, comme chaque année, depuis la création de cette fête, le CPA de Mechtras ouvre ses portes et fait donc tout le nécessaire pour accueillir cette fête dans les meilleures conditions possibles. Donc, cette fête est très importante, que ce soit pour notre établissement et aussi pour la région de Mechtras. Donc, ça nous permet de faire la promotion du produit de la plaquemine, également tous les produits de l'artisanat et du terroir. Donc, c'est une occasion, donc, d'approfondir et d'améliorer les échanges et donc, de sensibiliser, que ce soit les producteurs ou donc les différents intervenants dans l'action de production. Nekkni nessaram l'agriculture-agi de montagne, elle va être développée, et c'est ce que nous faisons d'ailleurs dans notre établissement, puisque nous proposons des formations dans le domaine de l'agriculture. Donc, ça, des formations, donc que ce soit dans l'élevage, donc la production de l'arboriculture, l'horticulture, et cetera. Donc, la plaquemine fait partie donc de nos programmes de formation. Donc, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen, et que la fête soit une réussite. Merci. Tanemmirt, Mass Yaṭalit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa s teɣzi n leɛmer-ik ula d keččini. Ad d-uɣaleɣ, toujours akken i d-neqqar, c'est un partenaire, Aseqqamu aɣerfan n lwilaya neɣ n lwilaya Tizi Uzzu. Ad s-iniɣ ɛeslama-inek i Mass Iǧeqwan Malik, ata dagi ɣur-neɣ. Double casquette, Malik, akka s-qqareɣ toujours. D gma-tneɣ d Amecras, en même temps vice-président l'APW de Tizi Ouzou. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ar dagi ɣur-k. Tanemmirt. Tanemmirt a Malik. Merci. Merci. Ṣaḥit. Tanemmirt a Racid. Akka d-yenna, en double casquette. Nekkini vice-président à l'APW, en même temps d Amecras. Ad wen-d-iniɣ s yisem tous les Mecrasiens d'abord. Inebgawen n lḥerma, ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen, ama d les partenaires, ama d wid iqedcen, ama d l'association, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen. U s yisem Aseqqamu aɣerfan n lwilaya, ad wen-d-iniɣ nekkni on fait tous nos efforts pour réussir cet événement, ama daki, ama les événements nniḍen. U ncallah, atan ad tettwalim la progression de la fête-agi, simma tettimɣur, simma tettnerni, ula d littseɛ ixuṣ, ad ttwaliɣ un peu partout le stationnement ixuṣ. Ncallah azekka ad s-d-naf lḥel nniḍen. Et ad s-iniɣ bon courage aṭas, aṭas i l'association Tayaw Igellid qui fait un travail remarquable. Ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, vraiment ils font un travail professionnel et beaucoup d'efforts, mačči kan di la fête de la plaque mine, tout au long de l'année qedcen. Aussi, je dois remercier tous les collaborateurs, tous les partenaires, ama d l'APC, d le centre de formation, widak akk ixedmen, ama de près neɣ de loin. Ad sen-d-iniɣ que la fête commence. Bonne fête à tout le monde. Mreḥba yes-wen u tanemmirt-nwen. Tanemmirt i gma-tneɣ Mass Malik Iǧeqwan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, ihi, bla ma ttuɣ, ad s-iniɣ anṣuf yes-k aussi i Mass aselway n la daïra n Buɣni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula d keččini. Ssiwleɣ i lmir neɣ lmir Umecras, Mass Cebbala Omar, i wakken ad d-yini awal-is s tiẓeṭ akken d-neqqar toujours, comme il a l'habitude de le faire, akked ad d-yanonsi l'ouverture officielle. Ɛeslama-inek ar dagi ɣur-k. Axir fell-awen, ɛeslama-nwen. Mreḥba yes-wen, wid akk d-yusan ar dagi. Ṣḥab la TV, chef daïra, service sécurité, lɣaci akken ma llan. Donc, akka i k-yeqqar Racid, akken d-ayen akk dagi, nekkni toujours s lferḥ d ameqqran. Nekkni k-qqareɣ-as, c'est l'événement de l'année deg Umecras. Même si ttilint les fêtes tiyaḍ dagi ɣur-neɣ di la commune, mais ma d-taweḍ la fête la plaque mine, c'est une saveur particulière. Donc, c'est à travers les exposants-agi, nini ṣṣeḥ, ad sen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, et à travers le travail i xeddmen l'association Tayaw Igellid, ad s-iniɣ tanemmirt i les jeunes-agi, akka i k-yenna Racid, c'est des guerriers Umecras wigad-agi, nina-agi ad ttmuddun afud, nina ad ttmuddun lǧehd di la plaque mine-agi. Nekkini tella yiwet lḥaǧa kan, puisque je profite de la présence des élus APW, llan dagi, Allah ibarek. Nekkni, soit d Monsieur Iǧeqwan, neɣ d Smaɛil, neɣ d Monsieur Raǧef, 500 000 dinars ne suffisent plus pour la fête-agi. Toute la semaine, c'était un marathon akked, mačči toute la semaine, aql-aneɣ presque un mois, arbaɛ-agi Tayaw Igellid, c'est un événement ttpréparen di l'année, mais toute la semaine, c'est un marathon akked les jeunes-agi pour trouver des finances, parce qu'il y a des choses ur nezmir ad tent-nexdem nekkni si l'APC. Même si on a pris en charge plutôt l'alimentation et tout, mais llant kra n leḥwayeǧ ur tent-nezmir ara nekkni. Donc, il y a quelqu'un dagi di l'APW, il a annoncé, ça fait 2 ans de ça, l'année passée, tura 1 million de dinars, Monsieur Raǧef, nekkni on n'a pas vu le 1 million de dinars. Dani awufan, aseggas-agi, l'année passée, tusa-d pour l'APC, awufan, Monsieur Raǧef, ad tuɣal le même système, ad tversim l'association, bac ad nfaciliter la tâche i warrac-agi ad xedmen axeddim-nsen akken ma lḥal. Donc, ad wen-d-iniɣ une deuxième fois, ɛeslama-nwen, et je déclare l'ouverture officielle de la 10e édition de la fête de la plaque mine. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a lmir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, et merci la franchise. Nmudd awal i Mass aselway n tɣiwant Umecras, ad d-imeslay ɣef tfaska-agi. Syin akkin ad nuɣal le vice-président d'APW, ad d-imeslay en général ɣef tfaskiwin yellan di la wilaya, acu n les aides i sen-ttmuddun. Awal ɣur-k a Mass. Donc, axir fell-awen, ɛeslama-nwen. Donc, aql-aneɣ s tameɣra tis 10 n lkermus urumi dagi deg Umecras. Ad truḥ ɣef 3 yyam si tura, ama d ass n ssebt. Donc, ad twalim déjà premier jour à l'ouverture, déjà twalim acḥal lɣaci yellan. Donc, le week-end, on va s'attendre à plus. Déjà, aql-aneɣ les exposants, akken d-nniɣ tura, chaque année ad timɣur. Aseggas-agi aql-aneɣ 130 exposants, soit local neɣ en dehors de la wilaya. Donc ça se voit le sérieux yettwaxedmen akked les jeunes-agi, neɣ di la fête-agi la plaque mine. Et akken d-nniɣ, nekkni iswi-nneɣ yewweḍ, soit à travers la promotion la plaque mine, neɣ soit à travers ukad akka d-ittasen akka ɣef, même ukad akka d-ixeddmen ɣef, d-ittasen ad commercialiser les produits du terroir, neɣ ɣef leḥsab l'économie i yellan deg Umecras. Pendant 3 jours, akken d-nniɣ, Amecras, il vibre au rythme de l'économie-nneɣ. Donc, ad sen-d-iniɣ ukad ad d-yasen, ɛeslama-nsen, merḥba yes-sen. Ncallah, nekkni, même nekkni, à la hauteur de l'événement-agi. Meslayeɣ-aneɣ-d les événements-agi i txeddmem akka au niveau de la wilaya Tizi Ouzou pour valoriser la culture et l'artisanat local. Ma d-hedreɣ ɣef tfaska-agi, sans oublier ad teẓrem lmir, asmi tkumaṣa, on était à l'APC, on était akken camarades dagi di l'APC, netta mazal-it seg imiren ar ass-a, chaque édition, nekkini, mihwa-k, beṭleɣ ciṭaḥ, ruḥeɣ s ayen nniḍen, mais c'est pas facile. Ad wen-d-iniɣ, mi tewweḍ akka, il y a beaucoup d'efforts. Ama c'est l'association, ama d l'APC, ama d les citoyens aussi, Umecras, ad teḥṣuḍ bac terbeḥ, tuɣal la fête-agi akka. Donc lɣaci yeɛjeb-iten lḥal. Ufan-d ayen bɣan, ufan-d l'ambiance, ufan-d une très bonne fête. Yettaɛǧab-asen lḥal, neẓra amek les fêtes-agi de bouche à oreille, d ayen yelhan. U nekkni s l'APW, akken i s-d-nniɣ i lkul-agi-inek, c'est vrai, tadrimt i sen-d-nettmuddu d tamecṭuḥt. 50 melyun, ma tettwaliḍ un événement pareil, mecṭuḥet. Mais ilaq ad teḥṣum belli on prend en charge toutes les associations i yettaktivin di la wilaya Tizi Ouzou, tettwassen ɣef annect-agi, aṭas les fêtes i yellan. On a essayé de faire l'équitabilité entre, on ne peut pas faire la différence. Illa gar lexsas, ciṭ d waṭas. Illa gar ciṭ d waṭas les fêtes, les événements. Quand même, llan les événements am At Yanni, am la poterie, Mɛatqa et tout. Mais nekkni, nessaram, lukan ad tali tedrimt ciṭ di le budget, xaṭer leɛwam-agi iɛeddan, le budget de la wilaya, il n'est pas vraiment important. Nessaram, lukan nebɣa ad sen-d-nefk axir 100 neɣ akter, mais ma yuli le budget, nekkni, on répond toujours favorable, ama daki, ama anga nniḍen, pour leur donner afud igerrzen, wa ad ssiften kter n wannect-agi, wa yeɛṭikum. Sslam-nwen, merḥba yes-wen. Donc, nekkini d Mass Yaṭali Ḥmed, anemhal uselmed, anemhal winat uɣerbaz-agi uselmed n lḥirfat Umecras. Myal aseggas, lweqt-agi, donc, aɣerbaz-nneɣ akked l'association Tala Ugellid Umecras, l'APC, l'APW Tizi Ouzou, nettheggi-d ahil-agi, donc, c'est pour la promotion la plaque mine. C'est une fête de la plaque mine pour la promotion du produit et en même temps la promotion des produits du terroir. Donc vous aviez constaté vous-même que les exposants n'exposent pas uniquement donc la plaque mine, mais aussi les produits donc du terroir, donc la bijouterie, voilà, les produits de l'artisanat. Taḥnuẓt, ad nawi ɛessir taḥnuẓt. Zik nxeddem-it dagi. Mais tura ad t-nawi ad yexdem s trisiti. Voilà. Ad iẓḍ, baɛd ad as-nexdem zzit. Ad s-txedmeḍ lmelḥ ɛla ḥsab-ik. Lmelḥ wala zzit. Ad d-iffeɣ akka. Voilà. Ttetten-t. Nekkni akka tura mazal nttett-it. Nettawi-t ar lexla ma nelqeḍ azemmur. Teččeḍ iḥbuben. Rkul-agi, ad teṭṭseḍ s ṭawqa s aman, ur tettlaẓeḍ ara. Llan wigi i t-itetten s ttmer. Mi deg uxxam akkagi, ad teqqimeḍ akkagi, ad tcehwiḍ lḥaǧa n zik, ad teččeḍ. Voilà. Ẓid. Ncallah ur yettruḥu yakk win akka n zik-nni. Ncallah. On veut bien ad uɣal akk wayen n zik. Ncallah. Azul fell-awen, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Je suis un artisan des produits cosmétiques naturels, ayen yeɛnan akermus. Nxeddem-d akk les produits i yeɛnan akermus, kullec nxeddem-it-id à la base iɣsan-ines. Neṣneɛ-d une machine i yesseqcaren zerriɛa n ukermus, nettaddam-d winna zdaxel, nexdem-it dayi zdaxel n dayi. Nesɛa un bureau de recherche et développement Ecocert, c'est mondial daɣen, d lḥaǧa igerrzen, c'est un produit contrôlé. 10 les secondes, ad ɣ-ikkes lqecra, le gras, la peau morte, tebrek, le bronzage, wa teqqel la peau am le bébé, deg 10 les secondes. Plus la chute cheveux d la pellicule, nezmer même ad t-nexdem i ucekkuḥ. Nesɛa daɣen akka am ṣṣabun-ayini, ur yesɛi ni le copeau, ni un conservateur, ni l'acide caustique, zéro, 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 zéro produit chimique. Oui, c'est un anti-tache, yettẓeyyir la peau, iceččay-itt, c'est un démaquillant aussi daɣen deg 10 les secondes. Voilà. Zzit ukermus, s wacu i nexdem, yeɛni, ḥala, ma sha Allah, yeɛni, Allah ibarek, nesɛa les résultats seg-s magnifiques. L'extraction toujours à froid. Akken yakan i nnumen les clients-nneɣ daɣen seg-s. Oui, c'est un anti-cernes, les poches, les rides, les taches brunes, l'acné, les boutons. Tura, madda biya nekkni ad wen-d-nɛel dayi, ad nessay dayi sur place dayi ad teẓrem. Maɛlic. Ah, y a pas de problème. Ad tefk akaya. Ad tefk kan akaya. Awi-d afus. Awi-d afus, awi-d afus i kečč. Awi-d afus. La poudre-nni, ha-tt-aya. Ha-tt-aya. Ad tt-nesxelṭ s waman, s l'eau de rose, yaourt nature, akken i ɣ-iɛǧeb. Ha-tt-aya. 10 les secondes, ad ɣ-ikkes lqecra, le gras, la peau morte, tebrek, le bronzage. Ad teqqel la peau am le bébé. 10 les secondes. Awi-d kan afus nnayeḍ, awi-d kan afus nnayeḍ, incomparé. Incomparable. Incomparable. Toucher la peau-inek dayi. Douce. Mačči d afus-ik wadi. Oui, c'est un savon naturel 100%, ur yesɛi ni le copeau, ni un conservateur, ni l'acide caustique, zéro produit chimique. Yesɛa zzit uzemmur, ayefki n rrbiɛ, luban ḍakar, lxel ukermus. Ha-t-aya. Ah ouais, c'est un produit vraiment magique. Awi-d kan wayeḍ, ad nẓer kif usmir. Ad yeqqim 45 jours, ara ad yeqqim akka, ad adda. 45 jours, netta ad yeqqim akka. Ah ouais, ya. Naɛam. Oui, zzit ukermus, c'est la plus chère huile au monde. L'extraction, akken i nweɛɛed daymen daɣen. C'est un anti-cernes, les poches, les rides, les taches brunes, l'acné, les boutons. Oh, les résultats, ma sha Allah. Ah, très bien, voilà. Kemmel-aneɣ tura les Ah, c'est bon, c'est bon. Nexdem daɣen, nker-it la crème-aya. C'est des prix raisonnables. Nesɛa kamel la crème-aya, c'est un mélange de cette huile avec la cire d'abeille. Waki d waki. Anɛam. Waki d wa. Voilà. Cuf, neṣneɛ-d une machine daɣen. Tayi d la crème, c'est un mélange de cette huile avec la cire d'abeille. Tesɛa zzit uzemmur, lluz amerẓay, zququ, noix de coco, zebda n chia, zzit ukermus à la base zdaxel, tettwaxleḍ deg ccmeɛ n tzizwa. Akka am l'eczéma d la psoriasis, nettekkes seg-s à 50% sur place. Tsemma ulac lḥaǧa win ara k-d-yinin ruḥ, qqel-d, ccher d-isdu, sur place, d aya kan. Akka am win yesɛan la peau tekkaw, lɛali-tt i les cernes, les poches, les rides, les taches brunes, l'acné, les boutons, d lḥaǧa i la peau i yekkawen. Tsemma la peau i yekkawen, ur s-ttakeɣ ara zzit, puisque ad ikonsumi. Ad tkonsumi la peau-nni, puisque wid d acu ara tsew tekkaw. Mais la peau i yezziten, ad s-nefk zzit. La peau i yekkawen, ad s-nefk la crème. Même une semaine, ad twalit la peau teqqel mixte. La peau i yezziten, ad s-nefk zzit. Bac ur tettkonsumit ara même deg le produit. Mais la peau i yekkawen, ad s-nefk la crème, puisqu'il est plus gras. Mais lukan ad s-nefk zzit, ad s-nesmir abidun, mazal teḥwaǧ ad tsew. Voilà. I wacu daɣen mi ara s-nefk i la peau i yezziten, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tenniḍ akkenni. La peau i yezziten, mi ara s-nefk zzit, toujours il faut dégommer. Mi ara ndégommer, ad s-nekkes akk zzyut i d-tefka, voilà. Obligatoire ad ndégommer. Puisque i wacu mi ara nruḥ ɣer ṭṭbib, bac ad d-iwet tissegnit, obligatoire ad imseḥ s l'alcool. Voilà. Nesɛa daɣen les autres huiles. Nesɛa wayi d zzit n zququ, teqqarem zququ, azumba. Voilà. Oui, pour l'hydratation, la peau yekkawen. La peau i yezziten, wayi i la peau yekkawen, le moringa, c'est une plante qui s'appelle l'arbre de vie. Anɛam, ccajarat lḥayat i s-ttlaɛin, wayi i la peau yekkawen, d acu sensible mliḥ. Lḥaǧa ur tezmir ara akk ad tuci la peau-inek, ad texdemt wayi, yeɛni ulac akk d acu ara d-nehder fell-as. Ataya, par exemple, ataya la couleur-ines, d ddheb, d ddheb. Yeɛni ulac akk lhedra fell-as. Wayi d zzit-nni n zququ. Ataya zzit n zququ. Bac yeɛni ad tɛalim même f l'extraction, wayi même n tessit, da, Zahra, awi kan afus-ik a gma, ɛreḍ-it kan, goûte kan, aswi-t, aswi-t. Ax ad teswiḍ cwiya. Kečč tura ad tseḥḥiḍ, ad tekkseḍ. À 100% d le goût n zququ. Tayi d l'extraction a gma à froid. Mi ara d-nini l'extraction à froid, wid ilaq ad d-nejbed le goût et la qualité, même de la couleur. Voilà. Anɛam, nesɛa akka le gommage-ines, 50000, yesɛa 20 applications, 20 utilisations, même yettmaga même pour les cheveux, mačči ɣir f le visage kan. Ɛamayen, c'est de la poudre, kečč yakan ad t-ixelṭen. Ataya da, hada. Une cuillère, xaṭi, yeldi, yetteɣlaq, ataya d la poudre. Ad txelṭeḍ, ad txedmeḍ ayen i teḥwaǧeḍ, ad txedmeḍ akka tessilit, ad tbelɛeḍ. S waman kan, s waman, s l'eau de rose, yaourt nature, neɣ tzemreḍ ad txelṭeḍ shampoing, ad ndewwec yes. Voilà. Tura wi kan akter, arwaḥ kečč a gma. Waki qqareḍ. Arwaḥ, arwaḥ. Bac ad nemsefham, ya. Ɛeddi-d sya. Awi-d akka afus-ik. Wali, cwiya waman. Iwa ixelṭ. Nekk xelṭeɣ la quantité d tameqqrant, puisque xedmeɣ i medden akk. Ixemmeḍ i sin ifassen. Ah, taluft. Tura truḥeḍ akka. Xir ɛlikum. Hada. Un mouvement circulaire rapide pour chauffer la peau. C'est pas obligé de skier, hein. Rapide kan akka ya. Hada. Wi tura ikkes lqecra, le gras, la peau morte, tebrek, le bronzage. Ad teqqel la peau am le bébé, 30 secondes. Awi kan afus-nni ad nẓer la différence. Qeddem-d ar daya. Swaswa. Tuci la peau-inek, tuci-tt kan douce, ya. Ḥninet. Wi d ṣṣabun-ines, win nenna-d ur yesɛa ni le copeau, ni un conservateur, ni l'acide caustique, zéro, zéro, zéro produit chimique. Yesɛa ayefki n rrbiɛ, luban ddakar, zzit uzemmur, lxel ukermus, waḥi d lluz amerẓay. Ayefki n rrbiɛ, akk c'est les végétal, non ? D winna i d sser-ines. D win i d sser n ṣṣabun-ayi. Awi-d kan afus nnayeḍ. Voilà la différence. Une grande différence. Kullec nexdem-it-id à la base n zzeriɛa n ukermus, attaya. Nesseqcer zzeriɛa-ayi, nettaddam-d winna daxel, nexdem-it dayen nna. Nesɛa un bureau de recherche et développement Ecocert, c'est mondial daɣen. Voilà. 30 secondes, ad ikkes lqecra, le gras, la peau morte, tebrek, le bronzage, wa teqqel la peau am le bébé en 30 secondes, plus la chute cheveux et la pellicule. Vraiment, c'est un produit magique. Nxeddem l'essai sur place. Nesɛa ṣṣabun-ines daɣen naturel 100%, ur yesɛa ni l'acide caustique, ni le copeau, ni un conservateur, ni la glycérine, zéro, zéro produit chimique. Oui, c'est un anti-tache, yettzeyyar la peau, c'est un démaquillant aussi daɣen. D lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ. Les résultats sur place. Nesɛa daɣen les deux masques. Wayen zququ i la peau grasse. Wayen d lmuringa i la peau sèche et sensible. C'est un masque. Le moringa, c'est une plante qui s'appelle l'arbre de vie, شجرة الحياة. السلام عليكم, Ahmed Zidelman de la wilaya Tizi Ouzou. Alors, je suis un apiculteur français depuis plus de 33 ans que je suis dans le domaine apicole. Je suis un apiculteur transhumant. Je me déplace avec les abeilles. On cible la plante, pour avoir un tel miel. Dagi, nesɛa le miel jujubier, tzeggart, nxeddem di les hauts plateaux. La partie-agi, c'est le jujubier, tazeggart. Il y a la partie-agi, c'est le pin. Ṣṣenbar, tagi d tamemt umadaɣ. En réalité, c'est pas du nectar, c'est pas du miel, c'est du miellat. C'est du miellat. Xaṭer tella la différence entre le miel et le miellat. Le miel provient du nectar butiné zdaxel les fleurs. Par contre, c'est des pucerons qui sucent la sève n ttejra, tgari sous forme de déchets, l'abeille vient lécher. Mais la composition du miel, c'est pas kif kif. Voilà, voilà. Il y a le miel, on a aussi le miel d'eucalyptus. C'est le miel d'eucalyptus. Tous les miels se valent. Tamemt telha yakk pour toute chose. Mais ce qu'il y a, il y a des préférences. Il y a certains miels qui sont bons par rapport aux autres. Par exemple, les voies respiratoires. Les voies respiratoires, par exemple, le miel recommandé, généralement, c'est le miel d'eucalyptus et le miel de pin. Si c'est pour renforcer les défenses immunitaires, vous avez le miel du gibier. Et les luttes contre la cicatrisation. Parce que le miel, c'est pas uniquement pour la consommation. Même à usage externe, vous pouvez l'utiliser. Tella tamemt qqaren-as amemmay. Amemmay, qqaren-as le tamari aussi. Tella tagi n Ččina, l'oranger. Alors tagi, c'est le tamari. Ččina, amemmay, Ččina. Wagi d aḍqis, le pollen. Wagi d aseḍfur, la propolis. C'est un antibiotique, c'est un anti-inflammatoire, c'est un cicatrisant. Voilà. Voilà. Wagi, c'est la cire d'abeille, généralement, je la conseille pour les gerçures, c'est ça. Mais la chose la plus importante dans le domaine apicole, c'est pas le miel. La chose la plus importante, c'est le service qu'offre l'abeille à la planète. C'est la pollinisation. Xaṭer keččini, vous êtes en dehors de l'apiculture, mais lfayda tizewwet telḥeq-ik-id ar uxxam. Ma tɛecceḍ ɣef 12, ad tafeḍ l'abeille a contribué à l'existence des aliments i tetteḍ akka. C'est pour cette raison qu'il faudrait ad nesseḥbiber ɣef tzizwit. Ilaq, bla tizizwit ur tettili ara tudert. Tudert tcudd ar tzizwit. Asmi ara tɣab, l'humanité lui restera 4 ans à vivre, am t-id-yenna Einstein. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Texdem-it-id, bien sûr, à base de la plaque mine. Iḍelli texdem-d la charlotte-nni dinna, texdem-d les tartes-nni et tout ça. Tesɛa la page Facebook. Il était une fois, tennum qqareɣ kan ya makan. Il était une fois, wigad ad tt-contactin, txeddem des très très bons gâteaux, yerna bio. Donc, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli. Merci pour le geste. Voilà. C'est un plaisir. Sfehm-aneɣ-d kan akka ciṭuḥ amek i tkecmeḍ, anṣuf yes-m i tikkelt nniḍen. Ɛeslama-nwen di tazwara, akk dagi ɣer la fête-agi la plaque mine. Ad s-nini di tazwara, joyeux anniversaire i Monsieur Djebari. Tanemmirt ɣef l'invitation-agi. Ad cekkreɣ s waṭas Monsieur Benameur, i d-invitin amezwaru. Monsieur Hakim aussi, qui a fait confiance ɣur-i. Bon, le gâteau. Avant de le gâteau, je vais remercier ma mère, Qbet Afladis toujours, mon père et mon grand frère Mary, qui me soutiennent beaucoup. Bon, alors là, le gâteau. Le gâteau, il est fait. Bon, j'aurais aimé ad sɛuɣ lweqt ad xedmeɣ plus que ça. Mais dommage, avec la pression et les commandes et tout, j'avais pas le temps ad xedmeɣ plus que ça. J'aimerais bien faire un modèle plaque mine. Inchallah, l'année prochaine, Inchallah, si j'aurai l'invitation aussi. Bon, le gâteau, il est composé bien sûr avec des inter... Anas. Allez, ne va pas, monsieur, je parle, d'accord, merci. Bon, le gâteau, il est composé de une purée plaque mine, le haut est avec une mousse chocolat, chocolat noir bien sûr. Le deuxième avec mousse chocolat toujours, parce que la plaque mine tleḥḥu beaucoup, beaucoup plus avec le chocolat noir. Bon, le deuxième avec une mousse chocolat, mousse plaque mine et un fer plaque mine. Merci. Tanemmirt, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa ɣef wacu akka txedmeḍ. Tura muqel, ilaq ad aɣ-d-tebḍum waki. Ciṭuḥ, ciṭuḥ akkagi, ata. C'est pas mon anniversaire, la plaque, moi, ɛerḍen akk ciṭuḥ wigi. D'accord. Donc, ad tebḍa akk akka des petits bouts irkelli. Mbeɛd ad d-ɛeddin warrac-agi, ad txedmem la dégustation. Akka ara txedmem la dégustation da dakina. Wa d-smektiɣ akken mazal le tiramisu. Acu tesɛiḍ a yelli dagi? C'est des tiramisu. Mousse plaque mine et cheesecake plaque mine, akked les mini tartes plaque mine. Donc, c'est des prix, txedm-asen des prix symboliques, bien sûr. Donc, je remercie Mass Dani. Amek i tencourageḍ yelli-m ccɣel-agi? C'est un plaisir. Akka, tettuɣ ara la confiture-nni, madame Ixerban, ma yella mazal da dakina. Nenna-d c'est pour l'association. Akka. Ad ččen akk. Ad t-ɛerḍen akk. Voilà, c'est le plus bon gâteau que... C'est pas parce que, hein, mais il est formidable. Je vais savoir, je vais. Arwaḥ kan a yelli. Tunṭaḥ, arwaḥ. Yelha. Ini-d kan ma yelha. Akken ma ḥerḍeɣ, yelha. Ah, wala, txeddem akka weḥd-s. Sincèrement, nous sommes vraiment contents, hein. Nefreḥ yes-wen a yelli, a yelli, sincèrement. Ncallah mazal les occasions am tigad-agi ad d-tuɣalent. Mazal timeɣriwin, ma d-iniɣ timeɣriwin, mačči kan d ccḍeḥ d leɣna. Atan twalam tikkelt-agi ur nexdim ara le gala de clôture, ameɛna cban-aɣ Rebbi aql-aɣ, c'est un autre gala. Ha? Sidi, ɛeslama-sen i imeddukal-iw d-yusan seg At Yeḥya Musa. Ccix, Monsieur Boussad Ɛacur, ata dagi, le grand journaliste-nneɣ. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, mekcam twacult-ik, ɛeslama-nwen. Merci. Draɛ Lmizan, tamurt-iw tayeḍ. Ɛeslama-nwen. Si Mɛemmer. Draɛ Lmizan, ɛeslama-nwen. Bah oui. Tamurt aussi n yergazen lɛali, tamurt n yizmawen. Akken s-iqqar Dda Sliman, ay afrux ifirelles, ad k-ceggɛeɣ awi-d ttbut. Ɛelli di tegla uɣewwes, awi-yi-d lexbar n tmurt. Sdukkel-aneɣ dagi. Ɛeddi f Draɛ Lmizan, zur-d kra yellan d lḥuma-s. Abrid-ik, ɛeddi Zuɣar, Tinilt, Ɣezzu, Mecras. Syin kemmel s Agni Yeɣran, lḥara-nneɣ rzu fell-as. Sellem ɣef leḥbab akken llan, xas ad tenseḍ din yiwwas. Taɣratin ɣef ṛṛuḥ n Dda Sliman. Tanemmirt. Nekkni ma tebɣam ad s-nerr lmessage i Dda Sliman, ad s-nini ay afrux ifirelles i d-iweṣṣa Dda Sliman. Ɛelli di tegla uɣewwes, awi-yas lexbar yellan. Ini-as, acu ad s-yini? Ini-as, ih, lukan ad teẓreḍ lḥal anida yewweḍ, d ayen akken ur tettamneḍ, lḥaṣul ad twehmeḍ. Ay aḥnin, ay ameɛzuz. Xas d aɣrib d aberrani, xas tura-yak lpari, s lweḥc-ik d lemḥani deg umiṭru daxel uderbuz. Ini-as, ini-as mazal-aɣ nekkni, mazal-itt akken terwi, terwi yerna tebberwi, amzun ɛellqen-aɣ leḥruz. Ay afrux ifirelles i d-iweṣṣa Dda Sliman, ɛelli di tegla uɣewwes, awi-yas lexbar yellan, ini-as. Ini-as Muḥend Uqasi. Ini-as Muḥend Uqasi, seg wasmi s-truḥ tixsi, yuɣal yezdeɣ di Tizi, yettu taqbaylit-nni akken iqqar ṣaḥit yaxu. Ini-as Muḥend Uqasi, seg wasmi s-truḥ tixsi, yuɣal yezdeɣ di Tizi, yettu yakk tutlayt-nni akken iqqar ṣaḥit yaxu. I uɛessas-nni n tala, i d-teǧǧiḍ deg yir ḥala, mazal-t akken yennuɣna, d unkar leḥsan i iteddu. I yicewwiqen d taɣratin, i yicewwiqen d taɣratin i icebbḥen tiqbayliyin. I yicewwiqen d taɣratin i icebbḥen tiqbayliyin. A Dda Sliman, ma nedda-tt akka kulci ad yekfu. Lḥemdullah, skud tellam ur keffun ara icewwiqen, ur keffunt ara taɣratin. Tiɣratin a tilawin, encore une fois. D'accord. Mazal, mazal yella ayen din, ha? Mazal arochet-agi, acḥal iceberg yewten Titanic. D'ailleurs, ad tiwɛer ciṭuḥ ɣef le jury-agi. Ẓriɣ amek ad d-xtiren akka, ad k-qqaren waqila ad nexdem ccɣel n tombola. Ad nexdem akk les numéros i d-yeddan, ad tt-id-aɣ. Cebḥent akk. Donc, akka, di kra n ddqayeq ara d-nebdu. Donc, l'élection Miss Plaquemine. Leqdic-agi nexdem-it kul aseggas mi ara tili tmeɣra-agi n Lkermus Urumi. Ad d-awḍen kan les membres du jury. Donc, ad nsiwel les membres, iɛeggalen n tdukla tadelsant Tawglit. Akka ay ulac. Vidéo-agi lliɣ almi-nneɣ aql-i ur iyi-twalaɣ ara Miss Plaquemine-agi. Teččur d cceɛb. Ad uɣaleɣ ar Miss Plaquemine-agi 2004, ad d-tiniḍ isem-im ma ulac aɣilif. Vanessa Iǧeqwan. Vanessa Iǧeqwan. Ɛeslama a Vanessa. Ad cekkreɣ akk l'association n Tayawlid, ad cekkreɣ Iǧeqwan Dalila, ay icebbḥen akk, ay izeynen akk, akka yefkan ciṭ. Amina, félicitations, kullec mebruk ihi, kullec mebruk ɣef le prix-agi-inem. Acu ad tettxemmimeḍ? Acu ad tettxemmimeḍ? Ttxemmimeɣ-as di Musyal, timɣur-as ad d-tawi deg ccbaḥa n Lezzayer. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṛṛuba-agi, ansi tt-id-txaḍeḍ? Ansi tt-id-txaḍeḍ akka? Tigi d ṛṛuba-agi si zi. Wi m-tt-id-ixaḍen? Madame Ben Caɛban neɣ Madame Iǧeqwan, Madame Iǧeqwan. Ah, Madame Iǧeqwan i m-tt-id-ixaḍen. Ala. Très bien. Acu ad ternuḍ nniḍen? Ad ternuḍ. Ah, siɣret-nni, siɣret-nni, tura ad d-tɛiwdeḍ daki. Ɛawed-as-d i usiɣret-nni, ur ttsetḥi ara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. La vidéo-agi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli.